Nah teman-teman, kita sudah nyampe di pabrik Sasa. Ini tujuannya mau ke rumah Mas Junaidi, ahli servis di bidang elektronik. Jadi sekarang aktivitasnya apa, kita tanyakan nanti nyampe di rumah, dan kita ikutin apa kegiatannya hari ini. Oke, udah siap kawan-kawan? Oke, lanjut, let's go. You wanted to stay when I saw you yesterday. I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know, 'cause you're here with me now, I don't want you to go. Nah, ini kulkasnya Mas Jun garap hari ini. Gimana ya? Nah, ini pengecekan overload dan blank. Katanya mesinnya ini masih total. Kita cek, delay juga kita cek untuk menghidupkan mesinnya. Kita cek mesinnya ternyata normal. Saatnya pengisian freon, mempersiapkan untuk pengisian freon. Isi freon sekaligus pengvakuman nanti. Seperti ini cara pengisian freonnya. Tunggu beberapa saat sehingga betul-betul tidak ada angin yang keluar. Jika sudah tidak ada yang keluar, baru bisa diisi freon. You to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the land will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the land will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Isi sedikit freon untuk pengecekan ada yang bocor apa tidaknya. Kalau sudah isi freon sedikit, maka kita cek sambungan-sambungan bocor apa tidaknya menggunakan sabun. Dikarenakan kalau ada yang bocor, pasti kulkas tidak akan dingin lagi karena freon habis. Kita cek semuanya mulai dari sambungan pertama sampai sambungan terakhir sehingga betul-betul tidak ada yang bocor. Mohon diperhatikan buat teman-teman yang bisa servis kulkas agar tidak bolak-balik nyervis punya orang, kasihan. Proses pengisiannya yaitu 10 PSI sudah cukup. Pasang ampere menunjukkan 0,68. Jika freon sudah terisi 10 PSI atau 12 PSI, maka kita cek di depan. Kalau sudah mengembun atau menyalju, berarti kita sudah sukses.